Inilah para peserta acara apa namanya ini? Acara apa? Acara apa namanya ini? Kakak pegangin mana ya? Dulu dikit. Satu. Dulu tenang. Jangan. Dulu tenang dulu. Satu. Mundur dulu dikit. Dek, yang dulu. Tiga. Udah wis. Ada aja. Nggak dapat. Oh, mau lihat tuh. Udah. Sama semua ya udah di situ dua yang mengutip. Kalau strategi ya, alay enggak? Emang siapa yang belum dapat? Ayo. Ada lagi. Oh dulu, kasih lewat dulu. Tar dulu. Awas sakit woy ya. Pegang palanya. 1, 2, 3. Dulu kali lagi. Diam. 1, 2, 3. Jangan deh itu mah enggak. Udah.